El viento del Cantábrico azotaba mi rostro como un latigazo de sal y resentimiento, mientras el sobre amarillento temblaba en mi mano. Marta, no puedes mentirme más, grité, mi voz rompiéndose contra las olas que devoraban la playa de San Lorenzo, en Gijón, esa ciudad que siempre me había parecido un abrazo asfixiante de niebla y secretos. Y entonces ella se giró, sus ojos oscuros como el fondo del mar, y susurró: Cristina, tu padre no se fue por ti. Se fue por nosotras. Me llamo Cristina, y crecí en las sombras de Gijón, esa urbe asturiana donde el mar no perdona y las casas de piedra guardan más rencores que recuerdos felices. Mi madre Elena, y a una mujer de manos callosas y sonrisa rota, que me criaba con los restos de sándwiches que preparaba para los turistas en el Chigre del puerto. Come, mi niña, que el hambre no perdona, me decía, mientras yo masticaba el pan duro con jamón rancio, soñando con un padre que nunca volvió de su viaje a Madrid, 18 años atrás. Él, Antonio, un pescador de ojos azules como el Cantábrico en calma, se había evaporado un martes de otoño, dejando solo una nota garabateada: lo siento, no puedo más. Mi madre nunca lloró delante de mí, pero yo oía sus sollozos nocturnos, como el gemido de las sirenas en la bahía. Gijón era mi cárcel y mi refugio. La playa de San Lorenzo con su arena gris y sus olas furiosas, era donde corría de niña para escapar de la rutina del barrio obrero de Natahoyo, donde las chimeneas de las fábricas teñían el cielo de humo perpetuo. Allá, entre los astilleros y las sidrerías, aprendí a ser invisible, una chica flaca de cabello castaño revuelto y ojos verdes que miraban demasiado hondo, como si buscaran en cada rostro el fantasma de mi padre. En el instituto me burlaban por mi ropa remendada y mi acento asturiano puro, pero yo respondía con silencio, acumulando rabia como conchas en la orilla. Todo cambió el verano de mis 22 años, cuando conocí a Marta en la feria de muestras. Ella era la antítesis de Gijón, llegada de Barcelona, con su cabello negro corto como un desafío y una risa que cortaba el aire como el viento del norte. Trabajaba en una galería de arte efímera, exponiendo lienzos abstractos que hablaban de pasiones contenidas y mares en furia. Soy Marta, pintora de sueños rotos, se presentó extendiendo una mano manchada de óleo azul. Yo, sirviendo sidra en un puesto improvisado, derramé un chorro sobre su blusa blanca. Perdona, soy un desastre, balbuceé, pero ella solo sonrió: los desastres son los que pintan el mundo de colores. Desde esa noche Gijón se tiñó de ella. Paseábamos por el cerro de Santa Catalina, donde el mural de Chillida nos observaba como un gigante silencioso, y hablábamos de todo y de nada. Marta me contaba de su infancia en el barrio gótico, rodeada de grafitis y madres ausentes por turnos en hospitales, yo de las noches en que mi madre me enseñaba a hacer fabada con lágrimas en los ojos. Tu padre te abandonó, pero tú no eres él, me decía ella, y sus palabras eran bálsamo en mi herida abierta. Pronto esos paseos se volvieron toques robados, un roce de manos en la oscuridad del jardín botánico, un beso salado bajo la lluvia en la plaza mayor. Era mi primer amor, y era mujer como yo. En Gijón, donde la homofobia se susurraba en las tabernas como un veneno lento, nos ocultábamos en las sombras de los acantilados de Cerceros, besándonos con la urgencia de quien sabe que el mar puede tragárselo todo. Pero el amor en esta tierra de saíders y cantos de mineros, no es solo pasión, es un campo minado de secretos. Marta tenía los suyos envueltos en un collar de plata que nunca se quitaba, con una inscripción en catalán: per sempre pare. Es de mi abuelo, mentía cuando le preguntaba, y yo, ciega de enamoramiento, no insistía. Vivíamos en mi pequeño piso encima de Villa, el barrio viejo con sus callejones empedrados y olor a salitre, donde el Atlántico lamía las murallas como un amante impaciente. Allí, entre sábanas raídas y velas parpadeantes, nos prometíamos eternidad. Te quiero, Cristina, más que a la libertad, murmuraba ella contra mi cuello, y yo creía cada palabra, ignorando el teléfono que vibraba en la noche con números desconocidos. El primer conflicto llegó como una galerna, esa tormenta asturiana que arrasa sin aviso. Mi madre, siempre intuitiva como el viento que lee las nubes, me confrontó una mañana en la cocina, mientras freía cachelos. «¿Esa chica, Marta, qué esconde? Te veo feliz, pero con sombras en los ojos». Le conté todo, mi amor por ella, el miedo a la familia conservadora de mi barrio, la ausencia de mi padre que me hacía dudar de todo lazo. Elena me abrazó, sus manos oliendo a aceite caliente. El amor verdadero no esconde, hija. Recuérdalo. Pero yo, ca como el mar contra las rocas, defendí a Marta. Es solo el pasado, mamá.
Todos cargamos con pesos. Semanas después, el peso se hizo insoportable. Encontré el collar en el fondo de su maleta. No era de su abuelo, sino de un hombre llamado Antonio, con una fecha grabada, 2005, el año en que mi padre desapareció. El corazón me latió como un tambor de romería. ¿Quién es este Antonio?, le pregunté esa noche sosteniendo el objeto como una prueba de traición. Marta palideció, sus ojos catalanes llenos de pánico. Es un viejo amigo. Nada más. Mentía, y lo sabía. Esa noche dormimos espalda con espalda, el silencio más pesado que el rugido del mar abajo. Los días siguientes fueron un torbellino de dudas. Gijón con su fachada de normalidad, las risas en las terrazas de la Escalerona, los niños jugando al fútbol en la playa, se volvió un laberinto de sospechas. Yo trabajaba en una librería de la calle Pelayo, recomendando novelas de Carmen Laforet a turistas despistados, pero mi mente vagaba a Marta, a su risa forzada, a sus ausencias por trabajo. Una tarde la seguí hasta el puerto donde la vi hablando con un hombre mayor, de espaldas anchas y cabello gris, fumando un puro con el aroma inconfundible de mi infancia. Mi padre. El mundo se inclinó. Regresé a casa temblando, el sabor de la bilis en la garganta. Cuando Marta llegó con su sonrisa de siempre, la confronté. Dime la verdad, o nos acabamos aquí. Ella se derrumbó en el sofá, lágrimas surcando su rostro como lluvia en cristal. Antonio. Es tu padre, Cristina. Pero no como piensas. Y entonces el secreto se desató como una ola traicionera. Marta no era solo mi amante, era la hija ilegítima de mi padre, nacida de una aventura en Barcelona años antes de que él se instalara en Gijón con mi madre. Él la había abandonado a ella también, pero en secreto, le enviaba dinero, y el collar era su único lazo. Lo conocí hace un año buscando respuestas sobre mi propia madre muerta. Me dijo que tenía otra familia aquí, pero juró que te quería. Yo no sabía quién eras tú hasta que nos enamoramos. El shock me paralizó. Mi amante, mi confidente, era mi media hermana. El incesto implícito, aunque no de sangre compartida con mi madre, era un tabú que Gijón, con su catolicismo enquistado, no perdonaría. ¿Cómo pudiste ocultármelo?, grité lanzando el collar contra la pared. Porque te amaba. Y él me pidió silencio para protegerte. Pero el daño estaba hecho. Esa noche huí a casa de mi madre, donde Elena, con su sabiduría de viuda, me acunó como a una niña. El mar trae tormentas, pero también calma, hija. Decide con el corazón, no con la rabia. Los días se volvieron un borrón de niebla asturiana, espesa y pegajosa, como el peso de la traición en mi pecho. Gijón, que siempre había sido mi ancla, ahora me ahogaba, cada esquina de la Plaza del Mar recordaba un beso robado con Marta, cada ola en la playa de Poniente parecía susurrar, hermana, como una maldición. Me refugié en el trabajo apilando tomos de poesía de Gloria Fuertes en las estanterías de la librería, pero mis manos temblaban, y los clientes notaban mi distancia. ¿Estás pálida, Cristina? ¿Todo bien?, preguntaba mi jefa, una viuda gallega de ojos bondadosos. Solo el invierno que viene, mentía yo, ignorando el nudo en la garganta. Marta intentaba contactarme, mensajes en el móvil con promesas de explicaciones, flores silvestres dejadas en la puerta de mi piso, una carta deslizada bajo la rendija que leía a hurtadillas antes de quemarla en la chimenea. No somos hermanas de sangre, Cristina. Tu madre no es la mía. Solo compartimos un padre ausente, un fantasma. Por favor, déjame verte. Pero el asco y el amor se enredaban en mí como algas en la orilla. ¿Cómo amar a alguien que llevaba el rostro de mi pérdida? ¿Cómo odiarla, si sus ojos eran el único faro en mi oscuridad? Mi madre, Elena, se convirtió en mi salvavidas. Juntas caminábamos por el muro, esa promenade junto al mar donde los jubilados juegan a la brisca y los vientos del norte azotan sin piedad. Ella me contaba historias de su juventud, cómo conoció a Antonio en una verbena de San Pedro, bailando jotas bajo las farolas, su risa contagiosa como la espuma de la sidra. Era un hombre de promesas, tu padre. Me juró el mundo, pero el mar se lo llevó antes. Nunca supe de Marta, me confesó, porque Antonio había enterrado esa vida pasada como un pecadillo de juventud. Pero el amor no pregunta pedigrí, hija. Pregunta si el alma encaja. Sin embargo, la rabia bullía. Decidí confrontar al fantasma.
usando la dirección que Marta había dejado en su carta, un apartamento modesto en el barrio de la Providencia, me planté allí una tarde de lluvia torrencial. Antonio abrió la puerta, envejecido pero inconfundible, los mismos ojos azules, ahora velados por la culpa, la misma mandíbula cuadrada que yo veía en el espejo cada mañana. Cristina. Dios mío, murmuró extendiendo una mano que rechacé. Lo seguí al salón, un espacio claustrofóbico lleno de maquetas de barcos y fotos desvaídas de Barcelona. ¿Por qué nos abandonaste?, le espeté, mi voz un trueno en la habitación. Él se hundió en un sillón raído, encendiendo un cigarrillo con manos temblorosas. No fue por ti ni por Elena. Era yo, un cobarde. En Barcelona, tuve una aventura con una camarera, la madre de Marta. Cuando nació huí, prometiendo ayudar desde lejos. Luego conocí a tu madre y quise empezar de cero en Gijón. Pero los pecados pesan, hija. Te dejé porque temía contagiarte mi debilidad. Lágrimas surcaban su rostro arrugado, pero yo sentía náuseas. ¿Y Marta? ¿La usaste para redimirte enviándole dinero como limosna? Él negó, pero sus ojos lo delataban. Había buscado a Marta un año atrás, confesándole todo, pidiéndole que no me dijera nada. Quería protegerte del dolor. Pero el amor lo cambia todo. Salí de allí empapada, el agua mezclándose con mis lágrimas, jurando no volver. Pero el destino, caprichoso como una galerna, tenía otros planes. Esa noche en la sidrería El Labrador, donde mi madre trabajaba, encontré a Marta bebiendo sola en una esquina, su figura menuda encorvada sobre un culín de sidra. Nuestros ojos se encontraron, y el mundo se detuvo. Cristina, susurró, levantándose. La arrastré afuera al callejón húmedo detrás del local, donde el olor a manzana fermentada se mezclaba con la sal del mar. ¿Por qué no me lo dijiste desde el principio?, exigí, empujándola contra la pared de piedra, no con violencia, sino con la desesperación de quien se ahoga. Ella sollozó, tenía miedo de perderte. Cuando nos enamoramos, eras luz en mi oscuridad. Mi madre murió de cáncer cuando yo tenía 10, y Antonio era el único hilo a mi pasado. Pero tú eras mi futuro. La besé entonces, un beso furioso, salado de lágrimas y rabia, porque el amor no razona, devora. Nos separamos jadeantes y en ese momento el conflicto se profundizó, no era solo secreto familiar, sino una red de mentiras que nos ataba y nos separaba. Decidimos intentarlo con cautela. Volvimos a mi piso, hablando hasta el amanecer sobre límites invisibles, nada de sexo hasta resolver el nudo con Antonio, nada de visitas familiares compartidas. Pero Gijón, chismosa como un corro de lavanderas, empezó a murmurar. Una vecina, doña Rosa, me vio entrar con Marta a las 3 de la mañana, y al día siguiente el barrio bullía, esa Cristina con la catalana. Y ahora con el padre de la otra. Mi madre lo oyó en el mercado, y aunque me defendió, mi hija ama como quiere, y punto, el veneno se filtró. Amigos del instituto me evitaban y en la librería, un cliente conservador dejó un panfleto anti-LGBT en mi bolso, Dios no bendice el pecado. La presión nos rompió. Marta, herida por mi distancia emocional, empezó a beber más, sus pinturas volviéndose abstractos de rojo sangre y negro abismo. Una noche, después de una discusión, me tratas como a una hermana, no como a una amante. Ella se fue a Barcelona, dejando una nota, necesito espacio para no destruirnos. Yo sola en el piso me hundí en la depresión, caminando horas por la playa, recogiendo conchas rotas como metáforas de mi corazón. El clímax se gestó en silencio. Meses después recibí una llamada de Antonio, estaba enfermo, cáncer de pulmón, y quería reconciliarse antes de morir. Ven, por favor. Y trae a Marta. Es familia. El dilema me desgarró, traicionar mi amor por venganza, o perdonar por humanidad. Llamé a Marta y su voz, rota al otro lado de la línea, fue mi ancla, voy contigo, Cristina. Por nosotras. El viaje a Barcelona fue un purgatorio en tren, con el paisaje cambiando de los verdes asturianos a los ocres catalanes, como si el mapa reflejara el torbellino en mi alma. Marta y yo nos sentamos frente a frente sin tocarnos, el espacio entre nosotras cargado de palabras no dichas. Ella había cambiado, más delgada, con ojeras que acentuaban sus pómulos altos, y un silencio que dolía más que los gritos. Siento haberte mentido, murmuró al fin,
mirando por la ventana donde el Ebro serpenteaba como una vena abierta. No era solo por Antonio. Temía que supieras y me vieras como un error como él me vio a mí. Yo, con el nudo de la culpa en la garganta, extendí la mano. Todos somos errores, Marta. Pero el nuestro podría ser redención. Nos abrazamos entonces, un abrazo frágil como la porcelana de las romerías, y en ese gesto, Gijón se sintió lejos, un eco de conflictos pendientes. Barcelona nos recibió con su bullicio caótico, tan opuesto a la melancolía asturiana. El apartamento de Antonio estaba en Gracia, un laberinto de calles empedradas y balcones floridos, pero dentro el aire era pesado de medicinas y arrepentimientos. Él yacía en una cama junto a la ventana, tuvo serpenteando de su nariz a una máquina que pitaba como un reloj acelerado. «Hijas mías», nos dijo con voz ronca extendiendo manos esqueléticas. Lo miré buscando en su rostro demacrado al hombre que me había abandonado, pero solo vi a un extraño roto. La reconciliación fue un baile torpe. Antonio contó su historia completa, la juventud impulsiva en Barcelona, el embarazo sorpresa con la madre de Marta, el pánico que lo impulsó a huir al norte, donde conoció a Elena en un baile de la fiesta del queso. Os quise a las dos, pero fui egoísta. Pensé que el dinero borraría el vacío. Marta lloró perdonándolo con una facilidad que me enfureció. ¿Cómo puedes, después de todo?, le espeté en la cocina, mientras preparábamos un caldo insípido. Ella se giró ojos llameantes, porque el odio me mató a mi madre. No dejaré que me mate a mí. Y a ti, Cristina, te está matando. Esa noche en un hostal barato de El Raval, el conflicto estalló. Discutimos por Antonio, por Gijón, por nuestro amor mancillado. Eres mi hermana en el peor sentido, grité, y ella retrocedió como si la hubiera abofeteado. Entonces vete. Vuelve a tu mar gris y déjame mi sol falso. Salí a la calle vagando por las Ramblas hasta el amanecer, el olor a churros y jazmín mezclándose con mi desesperación. ¿Era esto el fin? ¿Un amor nacido de secretos, destinado a ahogarse en ellos? Pero el destino, cruel e irónico, intervino. Al volver al hostal encontré a Marta pálida, con una carta en la mano. Antonio había muerto en la noche, dejando un testamento que nos unía más. No dinero poco quedaba, sino una caja de cartas, una para Elena, confesando todo, una para mí, pidiendo perdón, y una para Marta, revelando un secreto mayor. Hijas, escribía en Gijón antes de irme, tuve otra hija con Elena. No es Cristina. Es vuestra hermana pequeña, nacida después de mi partida, que Elena ocultó por vergüenza. Se llama Lucía, y vive en Oviedo. Protegeros unas a otras como yo no pude. El shock fue un terremoto. Mi madre, mi roca, había mentido. No solo por Antonio, sino por otra vida. Marta y yo nos miramos, el abismo entre nosotras cerrándose en un lazo inesperado. No éramos solo amantes atadas por un padre, éramos guardianas de un legado de silencios. Tenemos que volver, dije, y ella asintió tomándome la mano. El tren de regreso fue diferente, nos acurrucamos compartiendo auriculares con fados portugueses que hablaban de saudade, esa nostalgia que Gijón destilaba en cada ola. Llegamos a Gijón bajo una lluvia fina, el Cantábrico rugiendo como un lamento. Confronté a mi madre en su chigre, después del cierre, con la carta temblando en mi puño. Lucía. ¿Por qué no me dijiste? Elena se desmoronó tras el mostrador, su delantal manchado de sidra como lágrimas secas. Antonio se fue, y yo descubrí el embarazo semanas después. Te crié sola, diciéndote que eras la única para no romperte más. Lucía. La di en adopción a una familia en Oviedo por amor, no por vergüenza. Pensé que era lo mejor. Sollozos la sacudieron, y yo, dividida entre furia y piedad, la abracé. Somos más que nuestros secretos, mamá. Pero duele. Marta estuvo a mi lado, su presencia un escudo silencioso. Juntas buscamos a Lucía, una llamada a servicios sociales, un viaje a Oviedo bajo los picos nevados de los picos de Europa. La encontramos en una cafetería de la calle Uría, una chica de 23, con mis ojos verdes y el cabello negro de Marta, estudiando magisterio con una sonrisa tímida. He oído de vosotros, dijo nerviosa, sosteniendo una foto antigua que la agencia le había dado. La revelación fue un torbellino. Lucía sabía de su origen, pero había elegido no buscar, temiendo rechazos. Ahora, con vosotros.
Siento que encajo. El reencuentro fue catártico, pero no sin espinas. En Gijón los chismes se avivaron, Cristina con la catalana, y ahora una hermana perdida. Escándalo en el barrio. Doña Rosa organizó una reunión vecinal que era puro juicio moral, y un primo lejano me llamó aberración. Pero nosotras tres, Elena, Lucía, Marta y yo, formamos un círculo en la playa de San Lorenzo compartiendo fabada casera y sidra dulce, tejiendo lazos de verdad. Somos familia rota pero elegida, dijo Lucía, y por primera vez creí en ello. Sin embargo, el amor entre Marta y yo pendía de un hilo. La revelación de Lucía nos había unido como hermanas en un sentido puro, pero el tabú persistía en las sombras. Una noche en mi piso, mientras Lucía dormía en el sofá improvisado, Marta y yo nos enfrentamos en la cocina. Te amo, pero ¿puedo, sabiendo lo de Antonio? Ella, con lágrimas, respondió, el amor no es sangre, Cristina. Es elección. Nos besamos lento explorando los límites del perdón, pero el clímax se avecinaba, una carta final de Antonio, encontrada en su apartamento, que enviaron por correo. La carta llegó como un vendaval, envuelta en papel crepé y sellada con cera roja, como las de las novelas de Palacio Valdés que devoraba en la librería. La abrí en la playa con Marta a mi lado, el sol poniente tiñendo el Cantábrico de oro y sangre. Queridas hijas, comenzaba, si leéis esto, he partido. No busco perdón, solo verdad. Cristina, tu madre y yo planeamos huir juntos antes de que supiera de Lucía. Pero el miedo me paralizó. Marta, tu madre me maldijo en su lecho de muerte, vuelve a Gijón y enfrenta lo que destruiste. Y lo hice, pero tarde. Lucía es el puente que os une, no la rompáis por mis pecados. Amaros como el mar ama la orilla, con furia y ternura. El impacto fue un puñetazo al alma. Antonio no solo había abandonado, había planeado una vida con mi madre, un futuro robado por cobardía. Y la maldición de la madre de Marta, una mujer que nunca conocí, pero cuya sombra nos perseguía, era el eco de todas las mujeres rotas por él. Esto lo cambia todo, dije arrugando el papel, mientras las olas lamían mis pies. Marta me tomó la mano, o nada. Somos más que su legado. Pero el clímax estalló en una confrontación pública, digna de las tragedias de Lorca. Elena, impulsada por la culpa, organizó una cena familiar en el Chigre, invitando a parientes lejanos y vecinos para cerrar heridas. Lucía llegó de Oviedo, nerviosa pero radiante, con un ramo de hortensias azules como el mar asturiano. Yo, con Marta del brazo, entré al local lleno de humo de puros y murmullos. Doña Rosa, con su rosario al cuello, nos miró como a herejes. ¿Esto es familia? Una catalana, una adoptada y eso. La tensión creció con la sidra. Mi tío Ramón, un minero jubilado de bigote espeso, espetó, Antonio se revuelve en la tumba. Amores contra natura, mentiras. Escándalo. Elena defendió, basta. Mi marido pecó, pero nosotras sanamos. Pero yo, harta, me levanté, Antonio nos abandonó a todas. A mí, a Marta, a Lucía. Pero nosotras elegimos quedarnos. Y sí, amo a una mujer. ¿Eso os asusta más que su cobardía? El silencio fue ensordecedor, roto solo por el escupitajo de Ramón al suelo. Marta, temblando, se levantó, soy hija de un fantasma como vosotras. Pero Cristina me salvó, y yo a ella. Si eso es pecado, que Dios me juzgue. Lucía, con voz firme, añadió, somos sangre aunque no lo sepamos. Y el amor no pide permiso. El Chigre estalló en gritos, unos aplausos tímidos de primos jóvenes, insultos de los viejos. Huimos bajo la lluvia, las cuatro unidas, dejando atrás el barrio que nos juzgaba. En los días siguientes el ostracismo dolió como sal en herida. Mi trabajo en la librería se volvió hostil, clientes boicoteando, mi jefa pidiéndome discreción, y Elena perdió clientela en el Chigre. Pero en esa adversidad, nuestro lazo se forjó de acero asturiano. Lucía se mudó temporalmente a Gijón, durmiendo en mi piso, y juntas pintamos. Marta nos enseñó, lienzos de mares turbulentos y figuras entrelazadas, simbolizando nuestra resiliencia. La decisión difícil llegó con una oferta. Marta, invitada a exponer en Madrid, me pidió ir con ella. Deja Gijón, este pozo de rencores. Empecemos de cero. Yo dudé, mi madre, Lucía, las raíces en la tierra salina.
Pero una noche, caminando por el acantilado de Cerro Gago, con el viento aullando profecías, elegí. Sí, pero no huimos. Volveremos más fuertes. El final no fue de cuento de hadas, sino humanamente imperfecto. Nos mudamos a Madrid, a un piso luminoso en Malasaña, donde el arte y el amor se entretejían sin juicios. Elena visitaba, trayendo fabada en tupper y abrazos que olían a hogar. Lucía, ahora maestra en Oviedo, nos escribía cartas semanales, tejiendo nuestra red invisible. Gijón quedó atrás, no como herida, sino como cicatriz, un recordatorio de que el amor nace en tormentas. Hoy, años después, miro el mar desde una ventana madrileña, y pienso en Antonio, no con odio sino con piedad. Salió del closet de sus mentiras demasiado tarde, pero nosotras, criadas con restos de sándwiches y secretos, salimos al sol. Marta duerme a mi lado, su respiración un oleaje suave. Te quiero, murmuro, y ella, semidespierta, responde, y yo para siempre. En esta vida de pasiones asturianas y catalanas encontramos no perfección, sino gracia, el arte de amar pese a todo.